구스타프 클림트의 너도밤나무 숲입니다. 이 그림은 오스트리아 아터호 주변의 숲을 배경으로 하고 있으며 전통적인 원근법이나 소실점을 따르지 않고 나무 줄기들이 화면을 가득 채우는 독특한 구성을 보여줍니다. 이는 관객들이 울창한 숲을 걷는 것과 같은 몰입감을 제공합니다. 클림트는 가을 숲의 붉은 낙엽과 녹색 배경을 대조적으로 사용하여 강렬한 색채 대비를 만들어냈습니다. 이는 숲의 고요함 속에서도 생동감을 느끼게 합니다. 전묘법과 신인상주의의 영향을 받아 세밀한 붓질로 나뭇잎과 나무 껍질의 질감을 표현했으며 사람이나 동물이 등장하지 않는 이 작품은 자연 자체가 하나의 생명체처럼 느껴지게 합니다. 클림트는 주로 화려하고 관능적인 초상화로 알려져 있지만 그의 풍경화는 또 다른 면모를 보여줍니다. Gustav Klimt. Beech Fores, 1902. This painting is set in the forest around Lake Adder, Austria. Rather than following traditional perspective or vanishing points, the tree trunks create a unique composition that fills the screen. This gives the audience a sense of immersion as if they were walking through a dense forest. Klimt created a strong color contrast by contrasting the red leaves of the autumn forest with the green background. This creates a sense of vitality even in the silence of the forest. Influenced by pointillism and neo-impressionism, the texture of leaves and tree bark was expressed with detailed brush strokes. This work, which does not feature people or animals, makes nature itself feel like a living thing. Klimt is primarily known for his colorful and sensual portraits, but his landscapes show a different side.